сататын орындар жетет. Ақшынымыз бар, мереке бар, жетет базар. Қазір базарлардың бәрін жағдайы жаман емес. Соның ішіне кіру керек, соның ауласына кіру керек хотя бы. Туалет бар, қол жуатын жер бар. Жоқ, біздікілер тура тротуардың үстінде тұрып, аяқтың астында сатады. Екінші жағы, енді арзандау ол жерде. Арзандау болғаны, екіні олар жаңа отырған орын ақша төлемейді. Сондықтан да содан ұтып, арзанға тағам.